Ne kasengri ase arjulonglo ma, o Karbi akhei? Ilitum khei hijan angbong ke lapuson ahotur, thedung ahotur cheman nangne. Nangli ta ha bihek ako pen kethe kedingdun, inut achethe pirthe along kedodun sungpik chenam. Lapen ilitum pen kaprek akhei atum ke khei hijan angbong hotur chebibe. Non ilitum akhei ke kheiso chenam. Nangli matha parsikdam peme tha. Chejinso meme, ning dukdam meme ilitum akhei aphan. Nangli methang abang arpum aphan ko-anlo nangli kachinghon? Lapen nangli chethe ejeng ajoine nangli sai ko-anlo kachepaduk? Dak mindar along nangli ta som ingtungduklang, lapen neli ta som ingtungduklang. Non karlitang Hukuri Tissopi aphan ilitum chethan dam-ik sinang. Alangli kemathadam akrong ko-anlo ne keme. Alangli ta pirthe athak kerengdunji aphan, pirthe asai choklemdunbom pensi kai apor ta dobomlo. Bonsita lapuson apor ahut khei hijan angbong hotur chekam ajoine alangli kemang do-an ta chepapleng un-edetlo. Jongsi khei hijan angbong kachinghon do asonte, pini ilitum ason alangli ta ning arong pen bangso pirthe athak dodun longlang apotlo. Non ke alangli karjong ta Karbi akhei aphan ning kangsam avedetpo. Lasi nangli munthidam peme non. Nangli methang achethe aphan kachinghon asonthot le bang akaprek achethe aphan tame inghondun non. Nangli methang abang arpum aphan kacheraikom ason le kaprek abang arpum aphan tame raikomdun non. Anke ilitum Karbi akhei atum ta chanri chanjai nangmanpo.